suvi saate kõigi kuulajate abiga kokku Külliki Kibuspuu, Mari Kärem, Kätlin Maasik ja Tõnis Eileid on veel üks kiri, mis lugemata postkaart lapsevanem Reeda. Esimese klassi laste sünnipäeval tehtud ankeedi meeldivatest asjadest põhjal selgus, et lemmiklaulja number 1 on Anne Veski 10-13 ja lemmiklaulja number 2 Iva Linna. Paraku on minu soov küll pisut teine, nimelt tahan kuulata Karavani laulu Popurriid, mis oma noorusaega meelde tuletab. Karavan juba mängib ja laulab, soovi saate pere poolt kuulmiseni, toredat talve, kohest tuleb ilmselt öelda, et suusalumist. Ja kulus pärga sinilille peest. Ta noppis liiki me ilu sai. Ja kulus pärga sinilille peest. Sõrmus pohe see, mis peab kinni mees. Kinnan koht on tal. Siiski kaasi al. Kui muidu harab, tain kõik sõja põlmeid. Hei, aidake meid!
Uksele nyt koputtaan. Hiljaa on kyllä, aga mul pole kohta.